Jõu, täna räägin ma loo, kuidas mind catfishiti. Lugu juhtus, kui ma olin 9-aastane ja sellel ajal oli veel populaarne selline lehekülg nagu rate.ee. Nagu kõik minusugused, olin ka mina seal naisi sebimas. Mul olid seal oma pildid ja puha, aga üks asi, mille kohta ma tavaliselt valetasin, oli mu vanus. Ma ei tea miks, aga ma ütlesin kõigile, et ma olen 14. Ilmselgelt enamik inimesi said aru, et see tüüp pole 14. Aga vahepeal ma sain isegi mõnega jutule. Üks neist oli tüdruk nimega Anna, kellega ma suhtlesin päris pikalt sellisel platformil nagu MSN ja isegi rääkisime telefonis. Kõik tundus täiesti normaalne ja ühel päeval otsustasime siis kokku saada. Kuna see tüdruk elas teisel pool linna ja ma olin nõus ise sinna rattaga minema, siis kutsusin ma ka ühe sõbra kaasa. Me pidime kokku saama ühe poe juures. Läksime siis sõbraga sinna ja kuna me kumbki seda piirkonda ei teadnud, siis me kumbki polnud päris kindel, et kas see on ikka õige koht. Kuna me olime veidi poes oodanud ja Annast ei olnud jälgegi, siis sõber osutas käega ühe roosa kampsuniga tüdruku poole, kes oli umbes meie vanune ja küsis, ega see pole see tüdruk. Ja kuna see tüdruk polnud üldse selle moodi, kes piltidel oli, siis ma olin üpris kindel, et see polnud tema. Ja kuna see tüdruk ei vastanud ka telefonile, siis me otsustasime läheduses oleva teise poe juurde minna. Kui me sinna jõudsime, sain ma telefonis Anna kätte ja ta ütles, et oi, sa oled vale poe juures, et tema ootab kuskil mujal. Väntasime siis juba kolmanda poe juurde ja tuli välja, et kas see oli vale pood, ikkagi see esimene pood oli õige, kus me olime oodanud. Läksime siis esimese poe juurde ja selleks ajaks oli väljas juba hämar. Kui ma ikkagi Annat kuskil ei näinud, siis helistasin talle, küsisin, kus ta on ja selle peale ta ütles, et sorry, ma pidin koju ära minema. Minul ja mu sõbral oli mõlemal selline tunne, et see tüdruk tegelikult ei tulnudki meiega kohtuma ja lasi meid lihtsalt üle, lasi meid niisama sõita. Läksime siis koju ära. Mis oli veel halb, oli see, et ma pidin olema tollel päeval kindlaks kellaajaks kodus, aga selle ringi sõitmise peale oli pea tunnike üle juba läinud ja ma sain selle pärast veel koduaresti. Igastahes läksin õhtul veel arvutisse, et Annalt küsida, et mis toimus, et miks sa ei tulnud ja mis tuli välja, oli see, et tema oli mind näinud. Ja kui ma küsisin, kas ta kandis roosat kampsuni, siis ta ütles, et kandis küll. Ma küsisin, et miks ta siis minuga rääkima ei tulnud, siis ta ütles, et ta kartis, et ta ei oleks mulle meeldinud, kuna ilmselgelt oli ta oma välimuse ja vanusega valetanud. Kui ma küsisin, miks ta üldse midagi sellist teeb, miks ta catfishib inimesi, siis ta selle peale lihtsalt blokkis mu ära ja ei vastanud mu kõnedele. Rohkem ma temast kuulnud ei ole, loodetavasti teeb ta midagi muud kui catfishib inimesi. Aga loomoraal võiks olla see, et ärge saage võõrast inimestega kokku, sest nad võivad olla kes iganes, nad võivad olla just mitte kõige paremate motiividega. Ja kui sulle meeldis see lugu, viska like, viska subscribe, jäta komment, kui sul on näiteks endal mingid huvitavaid lugusi ja näeme juba järgmises loos. Davai!